good. Ganda ng hila ni boss. Hila mo boss, hila mo pa boss. Ah, okay. Lakas, lakas. Galing. Next. Yan, kaya galing si Kamot Lee. Next, pilahan nyo. Brad. Brad. Brad Pokong. Brad Pokong. Warm up. Uwi na kami, Brad. Ah, sige. Ingatan po, ingat. Sapa, sapa. Sapa, sapa. Hindi, sige. Wala talaga. Sige, sige. Mat, ko na to. Dito. Sige. Mat! Yan na, Mats. Nahirapan. Bilang. Position mo, Mat. Ayusin mo. Sige, Mat. Ready. Ah, pin. Parallel. Sapa daw. Ready naman. Ah, sige. Ready. Set. Go. Oh, last 3 minutes. Last 3 na. Sige, pilahan mo. Hindi ko kaya, Brad. Sakit. Sumakit na yung side press ko. Sige, sakto lang. Uwi na kami, Brad. Ah, sige, ingatan na po. Ready, set, go! Diretso kami ito eh. Yan, gusto jet ski. Uy, banggain daw yung nagbabalot to. Sige bro, tirahin mo lang. Sino? Oh, ikaw na, pilahan mo. Oh. Okay. Ready, go. Okay. Ako. Ay, Bas! Next. Wala pa eh. Pala. Ay! Lee. Orgos. Uy, may nga ato. Wala na yan. Boss, baka kayo padas. Strap. Ano na? 13 minutes. 13. Wala. Oh, putik ka. Kings Mob. Wala talaga, wala. Sumasabay ka.